Amasapen in damna le hinna eipeh u van Pathen thangvahna eipeh masa un ahi. Anina in, chulai a kasopipa U Ngamlet ahin, tuni hitabang chanu lhahdoh nikho loupi tah neina a, kei jong Pathen thu a kahung kalsonna hitabang chanvo loupi tah kanei jeh in, ama le insung mite jong alolhinna chung uva, avel in congratulate kabol in ahi, sapte thusei le kakipapi in ahi. Chule chanu Nengboi hin, keng neina dinga hitabang mi tamtah kijam manga, Pathen lungdei louva hinkho man lai ama, nu le pa hetpi, Pathen hetpi, khosung mi le houbung hetpi a jinei thei a um jeh in, ama chunga kipa thu kasei kit in ahi. Chule hitabanga tuni lha hung kikhom mipi ho jouse, chomcha Pathen thu ngaikhom ding hung ho jouse jong kangailut nau salam kapen ahi. Tuni jan in Pathen thu chomcha kihoulimna diuva kadeisah chu, teh le khang kikah umchan ding, ahin Pathen le eiho kikah ding kaseidoh nom in, hichun tujan a kaseidoh nom chu, Pathen dalha a, hoilam nache a vang nachan thei ding ham ti kaseidoh nom e. Pathen dalha a, hoilam che a vang chang dinga kigel nahim? Hichun Pathen toh umkhom jing hi angai e ti chomcha kaseidoh nom in ahi. Hia chun, Pathen thu ikihoulim masangin totna khat gasei leng, totna tabang in, Baptist pastor khat le UPC, United Pentecostal pastor khat hi akigol lhon in, amani hin, Baptist pastor pa hin UPC, Pentecostal pastor pa hi thuseina kouvin, ahile, Pathen thu asei chun alam jengin, Hallelujah tin asam jengin. Hichun, ama, Baptist pastor che masan tichun Pathen thu asei. Ajou chun Baptist pastor pa in Pentecostal pastor pa chu akouvin, Pastor pu, keiho houin a hi Hallelujah kisei ngailou ahijeh in, Hallelujah nasei lou ding ahijeh chun, blanket thahsat khat hi achoh a, Hallelujah nasei lou le hiche blanket hi kapeh ding nahi. Hichun pulpit chunga Hallelujah nasei thei lou ding ahi atin ahile, Pentecostal pastor pan jong blanket chu ave in kinoptona anei lhon tan ahi. Pulpit adindoh chun Pathen lhagao a adim tan ahile, blanket kichang le kichang lou le akhoh poi, Hallelujah ati tan. Ahin tunin jong kaga seidoh nom chu, itobang hijongle Pathen loupina chang hen lang, Hallelujah kaseidoh nom ahi. Hitoh kilhon chun Pathen dalha a hoilam che a vang chang ding nahim? Hichun Pathen toh umkhom jingin ti hi chomcha kaseidoh nomna chun, Bible choi ho jousen ivet diuva kadei chu Ruth lekhabu ahin ikihoulim diu kanom in ahi. Ruth bung 1na a, chang 1na chun, hiche lai phat chun, danthu khang lai, danthu a kivaipohna khang chun, kel ahung lha tan, Bethlehem Judea kiti muna kon chun, Moab gam jonin, Elimelech in, an neipi le achate ho puiyin, ana che tauvin ahi, ti akimun ahi. Abana chun, chang 9na a chun, Naomi in hitin aseiye, achanu teni koma chun, che lhon inlang, na in a kinungle kit lhon tan, tin asei tan ahi. Chang 9 a isim suh kit le chun, hilai muna chun aman, an neipu thi nung ahi phat chun, Naomi in, achate ni, amou teni koma chun asei tan ahi, chang 11na chun. Naomi in hitin, kinungle lhon tan kachate ni, ipi ham nangnin keiya nakineppi nalai? Keima chapa nei kit dingin kaum tapoi. Hichun kinungle lhon tan, atin chang 12na chun. Aban chun chang 14na chun, amaho chun akikoi uvin akap tauvin ahi. Ti chu, hakap in akap tauvin ahi. Olpa chun, anu chu, atepi chu, abeng achom in akoi in akile tai. Ruth vangin apinu chu, ahilouleh, atepi chu chunga chun lungngap lhahna neiyin akoi chah lheh tai. Chang 16na chun, Ruth in hitin aseiye, Nang dalha a hoilam che dinga neisol ham? Keiman nanung kajui ding, namite kamite hiding, na Pathen ka Pathen hiding, najan gina kagi ding ahi ati. Pathen thu simnau Pathen in iboncha din phatthei boh peh tauhen. Taona chomcha nei ute. Ibonchan ding khom ute, lungset tah in ibonchan ding khom ute. Taona nei ute. Pakai Pathen, nathu tujan kakihoulimna diuva hin, nangma hung panga, nathu hin namite laiya hin thejal dingin, Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Tou ute. Hiche lai muna kaseidoh nom chu, Elimelech kitipa hi ipi ham tile, "My God is King." Ka Pathen chu kalengpa ahi, tina ahi chu. Elimelech kiti chu, ka Pathen chu kalengpa ahi tin. A Pathen alengpa hi chun, Pathen song talouva, Moab gama, neh le chah umna muna chu che ahitan ahi. Ahile, chulai kaga seidoh nom khat chu ahile, Elimelech le Naomi hi hoilai khum ham tile, Ephrata, Judah gama Ephrata Bethlehem muna kona ahi. Ahile, Bethlehem kiti chu ipi tina ham tile, changlhah in tina ahi. Changlhah in a cheng teni chun, changlhah in chu dalha hon a, Moab gama chu neh hol in ana che tauvin. Hikoma chun, Elimelech in achate ni anei in, khat chu Mahlon atin, khat chu Chilion akitin ahi. Ahilou, eipao va chu sile Mahlon le Chilion ahi. Mahlon le Chilion chun, ji anei hon in amani chun, Ruth le Orpah ji ana nei tan ahi. Pasal thum, numei thum aum tauvin ahi. Ahinla, hiche lai Bible a chun imu dungjui uvin, phat chomkhat in Elimelech athi tai. Aban in Mahlon jong athi tai. Chilion jong athi kit tan, meithai thum aum tan ahi. Meithai thum hinkho aman lai u chun, avel ahile Judah te dan dungjui in, Naomi hi te ahitah jeh in, asunga nao avop kit na, pasal hung penga amou ten akinga ding chu, hithei lou himhim ahi phat in, Naomi in asei chu amou teni koma, chanu teni, hilai a hi kei a kona kinepna um talou ahi jeh in, nangni kinungle hon tan, nami nasa lah kinungle hon tan, ati lai chun, amou teni hin aphat masa vang ahi. Henu, iti nang dalha a keini hoilam kache ding ham, tin ana sei hon in ahi. Ahivangin, atepi chun asol jeng phat chun, Orpah kitinu chun, atepi chu akoi in, abeng achom in, adalha tan ahi. Ahivangin Ruth in, atepi chu dalha louvin, atepi chunga chun akikhai jeng in, Henu, nang dalha a kei hoilama che dinga neisol ham? Kei nang koma keng neiya kahung hi, nang dalha kit lou dinga hung kahitai, ati ahi. Hichun, ahile, Naomi in Ruth chu asoldoh jou lou phat in, ahung hon in, Bethlehem gam chu ahin jon kit hon tan ahin. Ajipa thi tan, achate ho pasal thum, achate ho thi tan, amou khat nu jong kinungle tan. Meithai ni hi Bethlehem kho ahung kinungle chun, mipi ho chun asei tan ahi. O, Naomi hung kile e, tiu le Naomi chun, Naomi neiti tahih uvin, kei hi Mara neiti uvin ati chu. Naomi ti chu ngailut um, lungset um, mi kipah nu ti chu. Tuin akipah nu hilouvin, agenthei nu neiti tauvin ati ahi. Ahin tuni jana kaseidoh nom chu kasopite ho, Ruth le Naomi kingai dan chu, amani hin a Pathen chu, atepi Pathen chu a Pathen hiding, amite hidingin lunggel lhah ana nei tan ahi. Hia chun kaga seidoh nom chu, mi tamtah in Pathen dalha a, leiset nopsahna ho, ngaichatna ho hol a, hausatna ihol teng le kipana umpon, thina toh in muna ahom keu kinungle thei ti kaseidoh nom ahi. Ahile tuni jan hin kaga seidoh nom chu, tunia kilhadoh nu, chanu Nengboi hin, atehpi ding nu hin, nangni kikah a chu Pathen a pat a kilungsetna kingailutna nanei hon le, ahi ti jongle, hiche Pathen mi lungsetna bou chu nakan khom hon ding ti kaseidoh nom kit ahi. Hichun, numei kengnei chun akengneina Amazon te chu, ami chu amite hiding, a Pathen a Pathen hiding, aphung chu ama phung hiding, achang chu ama chang hi ngai ahi ti kaseidoh nom. Tulai in numei tamtah ji nei in anungsang toh akihavop jeh in insung aboi gam tan ahi. Anungsang khoh jeh, khohsah jeh in, Amazon te toh kingailu theilou um tan ahi. Tunia hi mou le teh kiboi jong um maithei katahsan in ahi. Ahile ipi jeh ham tile, Pathen in keng nei dinga napehna chu, na Amazon te chu nang dinga na insung mi ahitan ahi. Naphung nachang jong chu nate, nalhun nate a chu nakilah ding ahitan ahi. Hitobang chun lhagao lam thua kaga seidoh nom chu, masang ipu ipa khanglai in, doibum sabum ana um tin, thingphung songphung ana hou jing jong le, tunin Christa inei tah jeh uva chu, i Amazon u chu Christa ahitah jeh a chu, Pakai ngailutna hinkho iman jing diu kanom in ahi. Nunglam thu ingai nalai uva, leiset nopsahna setna ho ingai nalai u le, i Amazon ngailu lou lai hidiu ahi ti kaseidoh nom kit in ahi. Hichun tujan in Ruth le Naomi thusim, hiche hi Pathen, na Pathen dalha hoilam cheh a vangpha dinga kingaito in. Hichun na Pathen koma um jingin. Pathen toh umkhom jing hi itin um hitam hinkho sunga ti kaseidoh nom in ahi. Kasopite tuni jan in, hiche lai khopi sunga, Lallim khopi sunga u le nao, nungah gollhang, ahung jinei ding ho ahin jong, kaga seidoh nom in ahi. Tahsa hinkho in jong, jinei chaneina inei tengle, imalhunna, ilhunna gam chu, imite chu ngailut angai in ahi. Hitobanga chu, eiho jong Christian tia kiminvo ho chun, Christian ihin tah u le, i Christa u chu ingailut u ngai ti kaseidoh nom kit in. Pathen sanga chu nangma in, ahiloule, olpah banga chu nangma in, na Pathen chu seilep dinga, bengchop dinga, Judas Iscariot in, Jesu Christa chu beng achop ma ajoh mang ahi. Ruth in jong, Orpah in jong, atepi Naomi chu beng achop ma dalhah ahi. Nangin na Pathen chu naseilep ma nadalhah ding ham ti chu tujan in kikhol ding kanom ahi. Hichun Pathen, Christa a tahsan nanei nahi a Pakai a dinga nahinna napehdoh tale, Pakai a dinga nahin jinga, Pathen nangin hoilai mun hijongle, nagina mun, neisolna mun, nangin neingansena mun chu katoh ding ahi ti, ikigel lhah loule, i Christian hina lhing jou poi ti kaseidoh nom ahi. Tulai in, i gamsung u ivetna, i khosung u, i vengsung u ivet uva, i houbung sung ivet tengule, Pathen kimudoh jou talou ahi. Ipi dinga Pathen kimudoh jou lou ham tile, eiho in, Pathen dalha a, leiset a, hausatna, minthanna ihol uvin, Elimelech in jong Bethlehem, changlhah in chu dalha a, Moab gam a, Gentile mite lah a chu aman, neh le chah hol a che chun, neh le chah jong ning lhin deh lou, achate jong, tu le cha jong mu louvin ahinkho abei in, acha pasal teni jong athi lon ahi. Tunin nang le kei Christian, Pathen chate in Pathen idalhah uleh thina gei, hahsatna ito diu ahi. Naomi vang chu avangphana lom lom e om, kinungle thei kit nalai ahin. Ahin, chulai mun a chun, adeh a kaseidoh nom chu Ruth hinkho ahin. Ruth hin, a Pathen, amite, achankhompi, Amazon chu angailu in, thipi ding ati phat chun, Ruth hin ahinpi lo tan ahi. Pathen loupina chang hen. Ruth in Amazon, Naomi chu nathina kathi ding, najangina kagi ding, na Pathen ka Pathen hiding, namite kamite hiding ti, ati jeh chun, Gentile numeinu chu Pathen mite ahung sohdoh tan ahi. Hallelujah. Chugo hilouvin, Ruth Bible bung 4 lang chu iga vet le, o, Ruth chu David pi ahung hitan. Matthew bung sung chu ivet le, Matthew bung 1 na chu iga vet le, Pakai Jesu Christa phunggui kisutna chun Ruth jong ajao tan ahi. Pathen loupina chang hen. Gentile mi, Hebrai mite chun Gentile te chu Pathen neilou, uicha tobang eitiu ahi. Uicha tobang nu chun a Pathen akituhdat phat chun, Jesu Christa vannoi lhatdoh pa, Pathen chapa nu penna phunggui chun ama jong ahung jao tan ahi. Pathen chu dihtah a thi, kathi jongle kathipi ding, kahin jongle kahinpi ding tia Pathen nakolchah tengle nahinpi ding ahi ti kaseidoh nom ahi. Inop nop neh a, ju jong neh khompi ding Pathen, jang chep khompi ding, jou jong sei khompi ding, tol jong tha khompi ding Pathen ahipon ahi ti kaseidoh nom. Hichun tuni jan in, na Pathen dalha a hoilang phattheina hol a che ding nahim, na Pathen toh um jing tan, ti kaseidoh nom. I Pathen toh um jing ding kanom. Hia chun chulai mun a chun Ruth in, o, a Pathen aumpi jeh chun, Jesu Christa phunggui kisutna umin, tuni chan gei in, Pakai Jesu chungchang thu kisei teng le Ruth min kipha teitei ahitai. Ahile, hitabang chun Ruth chu atepi Naomi toh Bethlehem ahung kile chun, asopi pau Boaz toh ahung kicheng in, amanin Obed anei in, Obed in cha anei chu, Obed cha chu koi ham tile Jesse in, Jesse chu koi ham tile David pa ahi kit in. Ahile, Pakai Jesu chu David lengtouna a chu atonsot a um jing ding ahin, tin, lai phunggui kisutna chun Ruth ahung jao tan, loupi kasa mama jing in ahi. Ruth jong chun, Orpah bang chun, atepi chu koi hen lang, kangailu e ti hen lang, dalha tile, ngailutna chu lhing tadou ahi. Tunin jong nang le kei in Pathen kangailu e tia Pathen a dinga ikipehna chu, Pathen chu idalha le ingailutna chu chamkim lou ahin, ihinpi lou ding, ithipi thotho ding ahi ti kasei doh nom. Hiche lai Bible hi lungset, insung ngailut, lungset umtah thusim ahi. Kaneipi, kakichenpi konin, hiche Ruth Bible hi 10 vei nasim lha lou le ikichen lou ding kati chu. Assignment kapeh chu, a-oja pua kaga pon a. Ruth Bible hi 10 vei nasim lha ding. Hiche Bible a chu ipi pi namudoh ham nasei ding, exam nabol ding, napass le kichen ding kati. Nom tho ve na. Aman jong kasim e ti chu lunglut tah, kei ngailut phat na chu sim chu. Asimin, asei in ahi, U Ngam, I will be better than the Bible Ruth. Na, Bible a Ruth sanga chu kaphat jo ding ahi, ati chu. Challenge in bol chu. Hallelujah, praise the Lord. Pathen kathangvah e kati chu na. Kaga seidoh nom chu ipi ham tile, ami ama jonna. Kei ngailut le kanu ngailut ding, kei ngailut le kapa ngailut ding, kei ngailut le ka u te ho ngailut ding, kanao te ho ngailut ngai chu. Tunia eihon Pathen kanei e, Pathen kangailu e ti vang uva, Pathen natoh ding kithase chu. Pathen lungdei banga jon ding kithase chu. Pathen a dinga soma khat maicham peh kithase chu. Pathen kangailu e tin ajouse nahi ding. Ka inneipi chun kei ngailut jeh a chu ka u te ho jouse chu he u ti. Ka upa loinu chu kei sanga jong hacha chapang kacha leng khat toh kicheng ahivanga he u ti. Ipi jeh ham tile, kei ngailut jeh a chu ka upa chu ken he u kati khat chu aja jeh a chu aman jong ka unu chu keini sanga chapang hijongle he u ti. Kaga seidoh nom chu tunin janin, Pathen chu ingailut tengle ama thil ho chu ingaisang pen hi ngai ahi kati. Hichun Ruth le Naomi thusima kona tujana, na Pathen dalha hoilama che got nahim, Pathen toh chun umkhom jing tan, ti chomcha ikihoulimnau Pathen in bonchauvin phattheiboh in tin, Pakai angsunga hin kitahtah in i Pathen u hi chimtih neilou, tantih neilouvin, Pathen toh dingkhom jing uhitin, Pathen a dingin pang jing uhitin, Pakai toh det jing taute, ti seidoh nau angai jouse dingin i Pathen in phattheiboh tahen, kakipah e.